siis ei ole kuhugi ära kadunud inimesed, kes oskavad ärevust ravida ja meid õigel teel hoida. Ehk et psühholoogid, suurepärased targad inimesed, ehk Katri Eveli on tõeliselt võimas naine, kes juhib kahte väga tähtsat organisatsiooni. Üks neist on Eesti Kognitiivse ja Käitumisteraapia Assotsiatsioon, mille presidendina ta tegelikkuses seisab hea selle eest, et kognitiivkäitumislik teraapia, mis on ärevushäirete ravis esimene valik psühhoteraapia meetoditest, leiaks jätkuvalt jõulis kandepinda Eestis. Eesti Psühholoogide Liidu kliinilise psühholoogia erialaseltsi juhatab, nii et vastutus on sul tõsine, aga nüüd me jääme põnevuse ootama, kuidas sa meid maha rahustad? Tervist teile kõigile ka minu poolt. Ootused on väga kõrged. Aitäh või kurat küll tahaks selle peale öelda. Aga esmalt ma tahan tuua teile palavad tervitused kahe organisatsiooni poolt, Eesti Psühholoogide Liidu poolt, mis on siis Eesti psühholoogide esindusorganisatsioon ja hetkel ka kliinilise psühholoogi kutset andev organ, teiseks kognitiivkäitumisteraapia assotsiatsiooni poolt, kuhu siis kuuluvad kognitiivkäitumuslikud psühhoterapeudid ja teatavasti on see valdkond, kus enamik tõenduspõhist raviga tuleb. Ennem kui ma läheksin tänase teema juurde, võib-olla tuleks natukene selgust tuua ühes pisut segases küsimuses, sellepärast, et tervishoiusüsteemis ei tööta mitte psühholoogid, vaid kliinilised psühholoogid ja nendel tuleb selgelt vahet teha. Kliiniline psühholoog on spetsialist, kellel on kliinilise psühholoogi kutsetunnistus ja sisuliselt tähendab see seda, et ta on lõpetanud psühholoogia magistriõppe tasemel, ta on spetsialiseerunud kliinilisele psühholoogiale, ta on magistriõppe järgselt läbinud vähemasti 1500 tunni mahus superviseeritud praktikat juba attesteeritud kliinilise psühholoogi juures tervishoiuasutuses ja ta on sooritanud kutseeksami. Ja alates 1. jaanuarist käesolevast aastast siis haigekassa tasustab ka ainult kliiniliste psühholoogide tööd tervishoiusüsteemis. Nii palju siis sellest ette loengule. Teiseks, kui mul paluti pidada loengut tänasel tähtsal päeval, siis loomulikult, nagu te eelpool olevatest loengutest ka kuulsite, on depressioon pop teema ja tema esinemissagedus on päris kindlasti väga suur. Aga kui me vaatame protsente, siis protsentuaalselt on siiski kõige rohkem ärevushäireid, sellepärast et depressioon on sageli sekundaarne häirega nende samade ärevushäirete kõrval. Ja kuna tõenduspõhine psühhoteraapia, nagu Anne ka ütles, on esimene soovituslik ravivalik vähemasti kergete ja mõõdukate ärevushäirete puhul, siis oleks mõistlik sellest rääkida ja veelki enam, et Eestis on nüüd olemas ka ärevushäirete ravijuhis, mis väga soovitab psühhoteraapiat nendele patsientidele pakkuda, siis kellel ärevushäired on. Ma räägin teile täna kolmest asjast. Esmalt sellest, mis asi on üldse see tõenduspõhise psühhoteraapia liikumine, sellepärast, et maailmas on üle 400 erineva psühhoteraapia meetodi ja kõik neist kindlasti ei ole ravimeetodid. Mille järgi siis valida või mille alusel otsustada, millist meetodit, millise häire puhul kasutada, sellest pisut. Teiseks ma räägin teile enim teaduslikku toetust leidnud psühhoteraapia sekkumistest, need on kognitiivkäitumisteraapia meetodid, ja kolmandaks kognitiivkäitumisteraapiast ärevushäirete ravis ka. Kõigepealt siis tõenduspõhine psühhoteraapia. No täpselt nii nagu ravimitegagi ei ole psühhoteraapias ühte kindlat meetodit, mida visa järjekindlusega võiks kõikide psühhokäitumishäirete ravis kasutada. Tänapäeval on iga enamlevinud psühhokäitumishäire raviks olemas selle häire raviks teaduslikult tõestatud psühhoteraapia sekkumised ja tegelikult niisugune teaduslikult tõestatud psühhoteraapia sekkumiste hindamine või nende teadusliku tõestuse uurimine sai alguse juba aastatel 1995-97, kus siis Ameerika psühholoogide assotsiatsioon väga laia meeskonnaga lõi kriteeriumid nendele teadusuuringutele, mille alusel siis teraapiameetodi efektiivsust hinnatakse ja tegelikult need uuringute kriteeriumid on otseselt üle võetud ravimuuringutest.
Ja tänapäeval me võime siis leida kõigi enam levinud psüühikakäitumishäirete raviks oma kindlad, just selle häire raviks kontrollitud teadusuuringutega tõestatud psühhoteraapia sekkumised ja loomulikult oleks mõistlik valida meetodeid nende hulgast ja vaatamata sellele, et maailma praktika väga sageli käib teist teed ja tõenduspõhisus ei ole mitte igal konkreetsel juhul ja igal pool valik number üks, on see siiski koht, kuhu iga tervishoiu töötaja peaks vaatama ja need on meetodid, mida me peaksime kasutama ja loomulikult ka kõigile oma patsientidele soovitama. Enim teaduslikku tõestust tõepoolest on saanud erinevad kognitiivkäitumisteraapia programmid. Olgu kohe öeldud, et need ei ole ühed samad meetodid kõigi ka siin loetletud häirete puhul, vaid on erinevad kognitiivkäitumisteraapia programmid, mida siis erinevate häirete puhul kasutatakse. Selles alas on tehtud palju teadustööd ja käesolevaks hetkeks me võime ikkagi täie tõsidusega väita, et paljud sagedased psüühikakäitumishäired omavad efektiivseid psühhoteraapia sekkumisi. No loomulikult on nendeks ärevushäired, alates üldistunud ärevushäirest, mis on kõige sagedasem ärevushäire, kuni posttraumaatilise stressihäire, lihtfoobiate, obsessiivkompulsiivse häire, välja. Kognitiivkäitumisteraapia on osutunud efektiivseks sõltuvushäirete ravis. Võib-olla tundub kummaline siin niisugune psühhootiliste seisundite nimetamine, aga väga häid tulemusi kognitiivkäitumisteraapiaga on saadud just positiivsete sümptomite ravis ja meie ka seda kasutame oma töös. Loomulikult erinevad meeleoluhäired on need, kus kognitiivkäitumisteraapiat kasutatakse, somatoformsed häired, söömishäired, millest täna siin oli juttu. Isiksuse häired ja erinevad muud meditsiinilised seisundid, kindlasti ka krooniline valu ja väsimus. Räägime nüüd natukene sellest, mis asi on kognitiivkäitumuslik psühhoteraapia. Loomulikult on siin hulk erinevaid meetodeid erinevate häirete raviks, aga kui ma nüüd üle üldistan, siis on kognitiivkäitumisteraapia sekkumistel palju ühist. Esmalt me ei reageeri mitte olukorrale endale, vaid me reageerime olukordadele, kas need on siis mingid sisemised või välimised sündmused, läbi oma tõlgenduse selle olukorra kohta. Meie tõlgendused sõltuvad väga erinevatest aspektidest, aga see, kuidas me tunneme või milliseid strateegiaid me nüüd valime selleks, et mingi olukorra või oma mõtisklemise sisu või protsessiga toime tulla, see on väga idiosünkraatiline ja individuaalne. Aga see on ka koht, kuhu kognitiivkäitumisteraapia sekkub, et kui siin 70. aastatel eelmisel sajandil kognitiivkäitumisteraapia Aaron Becki poolt loodi, siis esimesed metoodikad töötati välja küll depressiooniraviks, aga nagu te nägite, tänapäeval on see juuri ajanud erinevate meetoditega väga paljude psüühikakäitumishäirete valdkonda. Ja tänapäeva kognitiivkäitumisteraapia siis enne kõike sekkub väga erinevate tehnikatega mõtisklemise sisusse ja protsessi nendesse käitumuslikesse reaktsioonidesse, mida inimene siis kasutab selleks, et oma mõtetega toime tulla ja ka emotsionaalsesse seisundisse, sellesse kolmandasse võib-olla natukene vähem kui esimesse ja teise, aga siiski ja eeldus on see, et kui me modifitseerime käitumist või me muudame mõtisklemise sisu või protsessi, on meil võimalik muuta patsienti enesetunnet ja see läbi ka tema psüühika häiret. Kognitiivkäitumisteraapia baseerub väga lihtsatel igapäevastel põhimõtetele on väga loogiline, vaatamata sellele, et me oma teraapiasantsidel aegal teeme väga kummalisi asju, näiteks indutseerime ärevust selleks, et vaidlustada patsienti irratsionaalseid mõtteid selle kohta, et ta võiks kuidagi oma ärevusega ära surra või me käime ämblikuid puudutamas selleks, et näidata patsientile, et ta hindab ohtu üle või mõne obsessiivkompulsiivse patsiendiga vahest limpsime saapataldu näitamaks, et mingit katastroofi juhtu, kui me ennast natukene määrime, on põhimõtted väga loogilised, eks ole, kui me ärevushäirete puhul teeme midagi selleks, et halb enesetunne läheks kiiresti üle või teda üldse ei tekikski, siis see hirm ärevussümptomite ees saab hoogu juurde, järgmine kord tuleb veelgi enam neid strateegiaid kasutada, mis tõttu tekib kiiresti selline nõia ring.
Kognitiivkäitumisteraapia üldprintsiibid. Need on tegelikult üldised printsiibid, mis puudutavad kõiki tõenduspõhiseid psühhoteraapia sekkumisi. Aga esmalt see, et häire seletuse ja teraapiamudeli aluseks on tunnustatud psühholoogiline teooria. Ja see teooria ise on empiiriliselt tõestatud. Kui me ikkagi konseptualiseerime näiteks mõnda ärevushäiret ja näitame seal erinevate aspektide, näiteks mõtete, tunnete, turvalisuskäitumise vältimise vahelisi seoseid, siis need seosed on kontrollitud uuringutega tõestatud, miks just nimelt niisugune seos tekib. Raviplaneerimise aluseks on individuaalne juhtumi konseptualiseering. Eks, et kuigi me teame, et erinevat ärevushäirete puhul on ühine nimetaja see, et inimesed kardavad mingit asja või olukorda või oma kehalist sümptomi ja teevad midagi selleks, et sellega toime tulla ja see läbi see probleem säilub, on siiski iga konkreetse patsiendi töö aluseks individuaalne juhtumi konseptualiseering, kus need häiremudelid täidetakse patsiendi enesekohase informatsiooni. Patsiendile alati näidatakse, mis temaga toimub, et ta saaks aru ja kuhu me hakkame ka sekkuma. Sekkutakse alati häire säilimismehhanismi. Tekkemehhanism on peaaegu alati ära juhtunud ja seda me muuta ei saa, küll aga inimese tähendus tema peas nende asjade kohta, tema emotsionaalsed seisundid, tema strateegiad, mida ta kasutab selleks siis, et mõtete tunnetega toime tulla. Kõik tõenduspõhise psühhoteraapia sekkumised sisaldavad alati kokkulepitud kodutööd, ehk siis muutus ei toimu mitte nelja seina vahel seansil, vaid patsientile õpetatakse teraapia tehnikaid kui uusi oskusi, mida ta saab siis kasutada seal, kus probleemid tegelikult on seanside vahepealsel ajal. Ehk siis patsient teeb alati kokkulepitud kodutööd. Osade häirete, eriti ärevushäirete puhul me saame teatud tehnikaid kasutada ka seansil, näiteks obsessiivkompulsiivse häire puhul või siis paanikahäire või ka lihtfoobia puhul, aga väga paljude teiste häirete puhul mitte. Ja teraapia on alati lühiajaline, ta on ettepoole suunatud, ehk siis üldjuhul me ei näe oma patsiente sõltuvalt nüüd häires, kui me räägime ärevushäiretest, siis ega me neid üle 14-16 seansi ei näe tavaliselt. Kohtutakse üldjuhul kord nädalas, meie ravijärjekorrad aegajalt niisugust ideaalset psühhoteraapia formaati läbi viia ei võimalda, aga kuskil kord nädalas või kord paari nädala jooksul ja siis õpitakse uusi tehnikaid ja patsient saab siis harjutada neid. Ja kui see üldistunud ärevushäire ravis on seal kuskil 14-16 seanssi, siis võib-olla paanikahäire ravis me näeme patsiente ainult kuskil 4-6 korda, ehk siis kognitiivkäitumisteraapia on lühiajaline. Kognitiivkäitumisteraapia tehnikaid küll väga üldjoontes, kui te loote kirjandust, jagatakse kahte suurde hunnikusse, mis tegelikult on väga tinglik, sellepärast, et behavioristidki ütlevad, et pole midagi kognitiivsemat kui on käitumine, sellepärast, et meil ei ole kunagi võimalik mõtisklemise sisu või protsessi muuta ilma, et me muudaks käitumist, eks ole. Ma pean alati midagi tegema, et ma saaksin teistmoodi mõelda, millest iganes. See tõttu on käitumustikel tehnikatel kognitiivkäitumisteraapias väga suur roll. Mitte ühegi häire ravis me ei saa nendeta läbi, see tähendab erinevate ebakohaste strateegiat ära jätmist, see tähendab uute oskuste õppimist, käitumise modifitseerimist. Ja kognitiivsed või kognitiivkäitumuslikud tehnikad on see, et me vaatame mõtisklemise sisu, ehk me ju teame, et me kõik aegajalt moonutame olukorda teissuguseks, kui see tegelikult on, ehk meie mõtted sisaldavad mõtlemisvigu, kõik see, mis meie pähe tuleb, ei ole sulakuldega ega faktid ja meile kõigil on omad mõtlemisvead, ja läbi selle võivad tekkida väga ebameeldivad emotsioonid ja siis kasutatakse ebakohaseid käitumisi sellega toimetulekuks. Ehk me muudame ka mõtisklemise sisu ja protsessi ja kui siin Helen ennem rääkis mindfulnessil või teadvelolekul baseeruvatest tehnikatest, siis need on viimase 15-10 aasta jooksul ka klassikalise kognitiivkäitumisteraapia kõrvale tulnud ja need on just nimelt sellised mõtisklemise protsessi tehnikad selleks, et inimesed oleks rohkem kohal siin ja praegu ja nad ei tegeleks selle müraga oma peas või oma kehas. Kindlasti psühhoteraapia
mudelid või häirete aluseks olevad säilimismehhanismi kirjeldused on liikumas transdiagnostilises suunas. Kui me räägime ärevushäiretest, siis me kõikide ärevushäirete puhul näeme väga selgeid aspekte. Siin on teil üks Hoffmanni 2011. aasta mudel, transdiagnostiline. Ehk siis, kui me räägime mõnest psüühikakäitumishäirest, näiteks ärevushäirest, siis teatud niisugune kognitiivne, emotsionaalne haavatavus on patsiendile olemas, see võib tähendada mingit emotsionaalset reageerivust või teatud isiksuslikku aktsentueeritust või ebakohaseid uskumusi. Ja kui inimese elus midagi juhtub, siis need uskumused aktiviseeruvad, inimene hindab olukorda negatiivselt ja seejärel tekivad mingisugused negatiivsed emotsioonid, millel teatavasti on palju kehalist sümptomaatikat ja inimene teeb midagi selleks, et tulla toime oma negatiivsete emotsioonide või siis selle käitumisega. Ja aina rohkem pööratakse psüühikakäitumishäirete, eriti ärevushäirete puhul tähelepanule endale, sellepärast, et kui ma olen ikkagi tunnistanud hirmutavaks mingi mõtte oma peas või fakti ja ma arvan, et see on fakt, siis loomulikult ma, või siis mingi kehalise sümptomi, siis ma hakkan palju rohkem seda jälgima ja tähelepanu on teatavasti väga võimas relv, mida rohkem ma midagi jälgin või uurin, seda hirmutavam ja seda võimsam see mulle tundub ja seda rohkem see mind ka häirib. Näide teile selle sama mudeli kohta siis seoses paanikahäirega. Paanikahäire on teatavasti väga sage sekundaarne häire. Ta tuleb sõbraks mõne teise ärevushäire kõrvale. Väga sageli ta esineb koos agorafoobiaga, mis tähendab seda, et ärevus tekib olukorras, kus on raske ära saada või kus abi pole käepärast. Ja kognitiivkäitumuslikule psühhoterapeutile tähendab see seda, et kui paanikahäire on koos agorafoobiaga, siis ta on oluliselt lihtsamini ravitav ja vahest piisab 3-4 seansis või õigemini seanside vahepealsest ajast, kus siis on kokku lepitud kodutööd teeb. No see haavatavuse koht on arvatavasti need uskumused, et ma pean kõike kontrollima ja loomulikult meie kehas kogu aeg midagi toimub ja ma otsustan ära, et see peab alluma minu kontrollile, minu mõtted või minu tunded, siis see, mis ma saan, on see, et ma hakkan oma tähelepanu rohkem oma kehale suunama ja märkan seda, mis võib-olla on täiesti normaalne, palju rohkem. Ja kui miskit asja tundub mulle olevat liiga palju, siis inimesed aegajalt kipuvad seda irratsionaalselt tõlgendama, näiteks mõtlema, et nüüd ma kohe saan infarkti, kui mu süda lööb kiiremini ja loomulikult, kui ma niimoodi irratsionaalselt katastroofiliselt mõtlen, siis tekib ärevus. Ärevus on hästi kehaline tunne, me teame, et ärevusega käib ju kaasas südame löögisageduse tõus ja kui ma nüüd kogen seda ärevuse kehalist sümptomaatikat, siis ma aina rohkem usun, et nüüd kohe midagi hullu hakkab minuga juhtuma ja siis ma teen midagi selleks, et seda kardetud katastroofi ära hoida või seda ebameeldivat tunnet vähendada, näiteks lähen olukorrast minema. Lühiajaliselt on see väga efektiivne. Kõik need turvalisuskäitumised ja vältimised, mida patsiendid kasutavad selleks, et toime tulla oma mõtete või ärevusega, on lühiajaliselt väga kasulikud. Ehk siis inimesed ei ole rumalad, et nad neid kasutavad. Aga rõhk on sõnal lühiajaliselt. Sellepärast, et kui ma alati midagi teen selleks, et oma ärevust vähendada, nagu näiteks see konkreetne juhtum siis see, mis ma saan, on hunnikus juurde hirm oma ärevuse pärast ja seda ärevust ennast. Ehk siis see ärevuse või sellega seotud mõtete vastu sõdimine on nagu palli põrgatamine, et kui ma palli hästi tugevasti maapoole surun, siis ta alguses lähebki, aga mida tugevamini surub, seda kõrgemale see hüppab. Ehk siis, mida rohkem ma sõdin oma ärevuse vastu, seda rohkem ma kardan oma ärevust, seda rohkem ma jälgin oma keha. Ja paanikahäirega patsiendid on kindlasti need, kes on väga tähelepanelikud oma keha suhtes, nad jälgivad oma kehalisi sümptome ja märkavad palju enam ka sellist tavapärast fisioloogiat, mida siis omakorda saab taas katastroofiliselt tõlgendada. Räägime siis natukene teiega ravist ka, et mida kognitiivkäitumisteraapias ärevushäirete korral tehakse. Ma ei räägi ühestki häirest spetsiifiliselt, ma räägin väga üldiselt nendest tehnikatest, kuigi iga ärevushäire raviks on oma kindel säilimismehhanismide mudel ja väga kindlad tehnikad, on siiski nende häirete sekkumismeetodid suhteliselt sarnased. Alustatakse alati juhtumi konseptualiseerimisest, ehk siis see häire mudel, mis on teaduslikult tõestatud, see täidetakse patsiendi enesekohase informatsiooniga ja sellest alati räägitakse.
räägitakse patsiendile. Meie kohtame oma töös väga sageli seda, et me alati küsime patsiendi käest, kus ta on varem käinud ja millist ravi ta on saanud ja kas keegi on talle öelnud, mis temaga toimub või kas tal on diagnoositud mõni psüühikakäitumishäire, siis me väga tihti kuuleme seda vastust, et ma ei tea, mul ei ole öeldud, mis minuga toimub. Ärevushäirete puhul on häire sarimine ääretult oluline asi. Et kui me ikkagi paanikahäirega patsiendile näitame ära selle, et sa muratsed oma ärevuse pärast, kui sa oled ärev, siis tekivadki erinevad kehalised sümptomid. Ärevus ongi õudselt vastik tunne, mitte kellegile ei meeldi ja seetõttu tulevad inimesel pähe väga katastroofilised mõtted selle kohta, näiteks ta mõtleb, et ta surab ära või minestab ära või kukub kokku. Ja loomulikult, kuna inimestel on kalduvus, oma mõtteid uskuda kui fakte, siis nad teevad midagi selleks, et seda kardetud katastroofi ei juhtuks või et see ärevus langeks või et ta ei tõuseks kõrgemale. Ehk nad kasutavad vältimist või turvalisuskäitumisi, mis muidugi lühiajaliselt omavad väga positiivset tagajärge, aga pikemas perspektiivis alati säilitavad ja süvendavad häiret. Et kui seda patsientidele rääkida, siis see omakorda või iseenesest on juba väga tõsine leevendus, et ta saab aru, mis temaga toimub ja miks tema probleem säilub ja loomulikult ka kõigi teiste häirete puhul. No ärevus on normaalne eluosa ja evolutsiooniliselt väga vajalik asi. Ärevus või hirm siin siis sünonüümid on tähtsat reaalse ohu olukorras, sellepärast, et ärevus peab tekkima selleks, et me käituksime mõistlikult olukorras, kus on reaalne oht. Ärevushäirete puhul teatavasti reaalset ohtu ei ole, oht on nendes samades katastroofilistes mõtetes inimese reas. Aga kui, noh, ma ei tea, keegi meil pustunuaga mööda tänavad taga, siis ärevus peab tekkima, et see mobiliseeriks organismi siis põgenema olukorrast. Ehk siis ärevust ära võtta ei saa. Ja mõnes olukorras on ärevus väga vajalik asi. Ja täiesti normaalne asi on normaalne tunda ärevust, kui me läheme esinema, on normaalne tunda ärevust, kui me läheme eksamile, on normaalne olla ärev, kui me läheme, noh, ma ei tea, meeldiva noormehe või neiuga välja kohtama. Eks siis ärevust ära võtta ei saa, ärevus on normaalne elu osa ja ärevus ei ole üldse ohtlik. Kuigi ta on väga vastik ebameeldiv kehaline tunne, ei ole ta üldse ohtlik, ta läheb absoluutselt alati ise üle ja see on teaduslikult tõestatud fakt, see on ärevuse eripära, millel baseeruvad siis eksponeerimistehnikad. Ja kõik oma ülesanded, et ma saan täidetud siis, kui ma olen ärev, eks ole, sotsiaalfoobi korral teatavasti inimesed katastrofiseerivad ärevust sellepärast, et neil on mõte irratsionaalne loomulikult, et kui ma näiteks esinen ja ma olen ärev, siis ma ei suuda ma ei tea, sõnu välja öelda või normaalselt rääkida, mis muidugi ei ole nii. Ja ravis seatakse ka realistlikud eesmärgid, ehk siis eesmärk ei ole mitte ärevushäiretes see, et ma mitte kunagi ei ole ärev või näiteks üldistunud ärevushäire korral see, et ma mitte kunagi enam ei muretse või sotsiaalfoobia puhul see, et ma üheski sotsiaalses olukorras enam ei kogu aeg hirmu, vaid eesmärk on ikkagi see, et me vaatamata nendele negatiivsetele mõtetele, mis ikka võivad meie pähe tulla, me ei saa ju valida, mis mõtted meie pähe tulevad, või vaatamata ärevusele, mis siis tekib, me ikkagi tegeleme oma ülesandega edasi, mis parasjagu selles olukorras on, ehk me ei tee mitte midagi selleks, et olla vähem ärev. Ja kõik need ebakohased toimetulekustrateegiad, mingid turvalisuskäitumised, mida tehakse siis ärevuse vähendamiseks või vältimine, mida kasutatakse selleks, et ärevust üldse ei tekikski, neid siis üldjuhul jäätakse kõik ära, seda tehakse järgjärgult, selleks, et patsient saaks pidevalt kogemusi selle kohta, et tõepoolest, kui ma ikkagi jätkan mingit tegevust, kui ma olen ärev, siis seda kardetud katastroofi ei juhtu ja ma saan oma ülesannetega hakkama. Eks siis ärevusele eksponeerimine on enamike ärevushäirete puhul väga oluline strateegia ja ärevusele eksponeerimine tähendab siis seda, et me tekitame selle ärevusega kokkupuudet. Absoluutselt alati on see tehnika paanikahäire ravis, alati on see tehnika sotsiaalfoobi ravis, absoluutselt alati on see obsessiv kompulsiivse häire ravis, inimene ei kardaks oma ärevust ennast. Ja veenmine teatavasti ei ole psühhoteraapia tehnika, et noh, au sõna ärevus läheb üle ja au sõna saad kõik tehtud ja au sõna kardetud katastroofi ei juhtu, vaid psühhoteraapia on ikkagi see, kui me planeerime teatud kindlaid käitumisi patsientile seansside vahepealseks ajaks, kus ta saab isikliku kogemuse selle kohta, et tõepoolest ärevus on küll vastik, aga läheb ise üle. Ja selleks tehakse väga erinevaid eksponeerimise eksperimente vahest seansil, aga valdavalt siis seanside vahepealsel ajal. Muidugi modifitseeritakse ka mõtisklemise sisu ja protsessi. Protsessitehnikaid kasutatakse
absoluutselt alati üldistunud ärevushäire puhul ja obsessiivkompulsiivse häire puhul, ehk siis kuna üldistunud ärevad patsiendid muretsevad, nad ennustavad ette katastrofiseerivad, siis me ei saa ju neid mõtteid peast välja koukida, kuigi patsientil sageli selline ootus on, aga meil on alati võimalik õppida oma mõtteid mõtetena aktsepteerima, meil on võimalik õppida neid mõtteid peas rahule jätma, ehk siis mõtetest distantseeruma ja loomulikult ka treenida tähelepanu, et ta oleks rohkem siin ja praegu. Ükski ärevushäirete ravi hetkel ei saa enam läbi sellega, et me treenime tähelepanu, sest ärevad patsiendid, noh, me oma vahel ütleme, et nad nagu kolivad enda sisse elama. Nad jälgivad oma mõtteid oma peas, juurdlevad, muretsevad, nad jälgivad oma kehalisi aistinguid, valdavalt siis ärevuse kehalisi sümptome. Ja mida rohkem jälgida, seda enam need inimesi häirivad ja seda katastroofilisemalt saab kogu seda asja tõlgendada. Eks siis tähelepanu treenitakse kehalt ära tulema ja selleks on erinevad meetodid, erinevad treeninguprogrammid, valdavalt on need siis auditoorsetele stiimulitele treenimised. Ja muidugi ennetatakse tagasilangusi, mida alustatakse juba esimesel seansil, sellepärast, et psühhoteraapia, nagu aru saata, on lühikene ja meie eesmärk ei ole mitte tekitada patsiendist sõltuvust või pakkuda talle rahustust, et sa saad hakkama, vaid ikkagi õpetada tehnikaid selleks, et ta õpiks olema ise enda terapeudiks, et ta saaks tulevikus ette tulevate olukordadega ise hakkama, mis tõttu kognitiivkäitumisteraapia ongi nii efektiivne, sellepärast, et need oskused jäävad ju patsiendil alles ja see on ka põhjus, miks tagasilanguste hulk käitumisteraapias on oluliselt väiksem kui teiste meetoditega. Aga aitäh, see oli kõik, mis ma tahtsin rääkida. See on hea kuulda, et ärevus on võimalik kontrollida, see on inimestele oluline teadmine.